47. To. Kopi apok si kedap pen ta ekdom dun dak lo. Langpher jutang asong lake ilitum ningkan pho an ilitum karlon ponlo. Laso pen aphrang ke ilitum Bokolia Zone pu pen ilitum Langpher Phuloni pen danglok Jaipong an ilitum angkang kethe pensi pi ponlo ilitum lasi. Non ningkan pho an abang ilitum jongjong si ilitum chesong ponlo jutang lasi. Laso atum kai amata nangkacherap nangkachitu bidi sere nangpidun ilitum akorte Mina Rongpipi, Kahan Rongpipi pen danglok ongdung jutang klem bangphu bangphi atum ilitum athengno pen pini nangchekak dunsi alanglitum akarjong Jom Rongme, Jom Rongso. Song, bangso song alama kengri itum. Kanhajong itum lama pangjar itum. Si pini Karbi Jutang Asong Langpher Havar Amei ahin pen ningkan 9797 bangso Karbi Jutang Asong amahang kethek pini atarik, barang te pini arni lo. Ilitum bangso song amahang kethek pen pachetongdunsi pini ilitum Langpher Havar along sitame ilitum Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society bangso amahang kethek talon pini ningkan 97 bangso kengkam nangchijor. Si lahenlo ilitum kadokave ta chini pi apotsi KCS amahang kethek abang paphi rong ma lapen te KYF le amahang kethek paphrang rong ma. Si kechengsi ilitum Rongnihang along kedamtang ilitum bangso Arkoi achiklo Karbi Jutang Asong tiripi amei pen patirpi ponsi KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang kethek arni ningkan 50 kechok ilitum Rongnihang along pensi ilitum rong ketong pangcheng. Si lahenlo KYF ke Karbi Riso Nimso Rong Aje isi katalon ponji isi asong pina. Si bangso KYF mate te Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kapachari ponji aphansi puthot ilitum kachinghon akehai Rohinghi Karlitang Jonas Sing Terang pen chenglok Lunse Timung lapen alanglitum along kacherapdun pen an kethe keding pini Karbi Anglong along Arleng Amung pusi pu nangpo. Alanglitum chingvai thusi bangso KYF aphan pachari ponji aphansi 1977 aningkan bangso KCS mate Karbi Cultural Society amahang patheklo. Lasi pining an 57 angdeng pining ilitum Langpher Havar Karbi Jutang Asong asai hem athengno ilitum pini bangso amahang kethek arni talonlo. Si lahenlo kevangji arni sitame ilitum Langpher Havar Amei along keklem kedam atum dak kachari abangphu atum pen chenglok duhuidi duhuijang, lunsepo lunsepi, charhepo charhepi, hirjirpo hirjirpi atum an sitame kachinine lahenlo. KCS lapen KYF pi apotsi amahang kethek paphi paphrang lo pu tangte mo pen neli kaningje alam anuttin ta ningje ningje alam thek lahenlo. Si ilitum parnisi ilitum la Sertalin Karcho rat ameipi along akehai ilitum man kethe parpik Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai tame ningjelo. Si kevang. No. Chengno. Chengche. Ningje. Karbi Jutang Asong mate te KCS, Karbi Cultural Society, pini 47 angdeng amahang kethek katalon along adap ajai mek nelitum song alama pangjardet pen puthot Langpher angkang along anparta kedamtang apor ahut Langpher along hak club kedo ahut pen chenglok, Bokolia Zone ahut pen chenglok non an jutang asong along keklem raprap anokbepo anokbepi atum aphan nelitum chikimo ponlo. Jasemet pet ilitum kachini nangji abangke lahenlo, Karbi Jutang Asong KCS abangke 1977 si amahang theklo. Kechengsi ilitum Karbi Anglong along penang an Arleng Amung pusi pu nangpo, jasemet Karlitang Jonas Sing Terang lapen akehai Lunse Timung, akehai Roy Enghi atum. Alanglitum patirpi si jail arlo alongsi chingvailo alanglitum. Chingvai pen 1974 si KYF mate Karbi Youth Festival amahang patheklo. Vangbom vangbom pen Rongnihang alongsi kechengsi bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponlo. Bangso pen aphi alanglitum keklem kedam angbong Central Committee atum chingvai pensi ilitum Karbi Youth Festival pu sengchot kechokche, bangso Karbi Youth Festival kelana kelahon ponji aphan isi asong kenangsot pu alanglitum matha pensi 1977 aningkan Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Lasi pini an ningkan 47 ilitum dak Langpher havar along sitame pini bangso Karbi Jutang Asong amahang kethek ilitum talon archo ponlo. Lasi kevangji arni ilitum Langpher angkang along mate Langpher havar amei pen dak aningkanvang sitame ilitum la calendar program ason zonal festival seta ilitum ladak Langpher angkang along, ilitum Langpher angkang along kethe keding pen chenglok man kethe parpik ilitum anuttin EM MAC punon mate abarim minister akehai Sum Ronghang punon, non kedobom EM akehai Madhuram Lekthe punon, kedamtang abangphu atum MAC akehai Ramsing Timung punon, Deputy Chairman Kangjang Terang punon, ilitum ladak Langpher along anparta kethe keding sai kechotuki abangphu atum punon, chokamar atum punon, dak Langpher angkang along lason kachiru kachitu kachirap ke-ong ilitum dak rehearsal ahut punon, Havar Riso Nimso Rong Aje ahut punon, alangtum kachitu kachirap abang thepik. Lasi kevangji arni pini nelitum het lama kangthur amei alongsi neli ningjelo. Dak kevangji arni honsere abangphu atum pen chenglok dak havar amei along klemdam abangphu atum sitame kevangji arni kemesen anong-e ilitum la Sertalin angdung kiti ahut mate Golden Jubilee laso closing ceremony moning la 2025 aningkan si padoponpo, halaso along mesen anong-e kevangji aphan pini lama kangthur amei alongsi nelitum kadokave semedinglo. Lasi kevangji arni ansose ilitum kachitu kachirap kethe aphan pini bangso 47 angdeng Havar Riso Nimso, Karbi Jutang Asong amahang kethek katalon ponlo, nelitum kadokave ta semedinglo, lasi neli lamthe langsing pon.